bien, bonjour à tous, et aujourd'hui on se retrouve pour un nouvel épisode de Evinlon. Oh, il faut pas que je fasse de bruit, vu que je vais avoir peur, et bah, en fait j'ai un casque et tout, voilà quoi. Bref, fini de parler là. Hop. Alors ça c'est un truc que j'ai acheté, du coup je vais regarder, j'ai acheté la petite fenêtre tout à l'heure. Mais bon, c'est pas grave. Bon. Allez, hop. Alors il faut trouver le Graal, les amis, le Graal. Pour ceux qui se souviennent pas, c'est quoi le Graal? Et bah tu quittes cette vidéo tout de suite. Voilà. Si tu te souviens pas c'est quoi le Graal, et bah au revoir. Vraiment c'est... J'ai eu peur. En fait le chat il gratte à la porte. Il y a le chat qui gratte à la porte. Coucou. Bonjour madame, j'espère que vous êtes honorée de ma visite. Alors, vu que j'ai activé le courant, maintenant on va pouvoir activer ceci. Faut trouver le Graal. Ah bah non, faut pas trouver. Si, faut trouver le Graal. Regardez, ça c'est le chapitre que j'ai fait tout à l'heure. Le labyrinthe. Du coup, maintenant les petites pièces, je les ramasse. En fait, au début, je les ramassais. Maintenant, après, je les ramassais plus. Maintenant, je les re-ramasse. A few moments later. J'ai eu peur, là. Plus jamais. Oh là là, quoi, t'es sérieux, là? Bon. Faut que je vois où aller, en fait. Soit j'ai de la chance. Et elle vient de parler. Hop, allez. Oh, je laisserai juste 5 secondes. Oh mon dieu, le rituel satanique. Bon, ça va, celui-là, c'est pas le pire, hein. Clairement. A few moments later. Hop. A few moments later. 8, 7, 4, 7. Alors. 8, 7, 4, 7. Oh là là, mais je suis trop fort. C'est le gars, il se complimente. Ce chapitre, c'était le plus facile que j'ai fait. Oh là là, chapitre rituel satanique. On fait quoi? On s'échappe.
Vous pouvez maintenant rechercher le prochain homme à l'école. Allez, galope. Petite gazelle. Faut que je trouve le Graal maintenant. Hop, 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 elle est là. Tiens, hop. Tac, c'est pas là. Putain, je dég que c'était le Graal. Il est derrière moi? J'ai cru. Ah! Petit coca. Ça fait plaisir, ça. Madame. Allez, là, faut pas te radine. Pfff, dans tes dents. Hop, on fait du bruit. Un max de bruit. Avec le ronflex. Hop. Oui, j'ai eu un lag. C'est quoi là-dessous? Oh, c'est de l'eau. En fait, il n'y a que 6 chapitres. Je pensais qu'il y en avait 7. Ah, du mystère du... Alors ensuite, j'ai essayé de faire le chapitre que vous voyez au début, là, juste avant. Sauf qu'en fait, je ne trouvais pas. Du coup, j'ai décidé de plutôt continuer. Comme vous pouvez le voir là maintenant, regardez, je cherche pour m'enfuir par le van. Voilà. Bon, allez, je vous laisse avec la vidéo. Ciao. Oh, j'ai cliqué avec mon index, carrément. Passer. Un poil de fesse. C'est chaud. Ton poignet. Petit pied de biche. Petit. Il est peut-être dehors. Bon. Toi, bouge pas. Je reviens te chercher dans 5 secondes. Je fais pas ça, hein, je me casse. Hein, je vais directement dehors. Je m'évade parce que bon. Coucou. Tu tombes à pic. Je sens qu'elle me touche là avec son marteau là. Écoute. J'arrive pas à prendre la clé jaune. Le jeu n'est pas avec moi. Bah alors Marie-Christine. Allez, je peux le faire. Tiens là toi.
J'ai trouvé une nouvelle planque au fait, au lieu de ce truc là. Parce qu'ici on peut se faire crier alors que là-bas on peut pas, tu vois. Regarde, c'est ici. Écoutez le bruit que ça fait. On dirait gros j'ai explosé une bombe. Patienter avec le ronflex. Let's go. Voilà. Oui, voilà, c'est bien la fin de cet épisode. J'espère que ça vous a plu. Moi, en tout cas, c'était vraiment super à tourner, le montage, tout ça. Allez, je vous laisse. C'est la fin de cet épisode. Au revoir. C'est honteux. Non, c'est pas honteux. Je dis juste que c'est la fin de cet épisode. J'ai le droit de m'arrêter au bout d'un moment, quoi. C'est bon, mais si ça fait 11 minutes, moi je m'arrête. Si. Si. Je dis que si. Bah si. Bon, ok, bon, allez, hop, c'est la fin.